Ну что, мальчики и девочки, докажем, что мы не жопокрылые, не рукожопые. Да, мы живем, чтобы работать. Хотя все нормальные люди работают, чтобы жить. А пока перед наклейкой пенопласта выдались мгновения. Польем виноград. Хорошо, что живительную влагу можно доставить прямо к корням через дренажные колодцы. А что, растениям тоже жарко. Это навозная жижа. Чем бы ее зацепить? Бывает и у растений приятные мгновения. Ох ты, ёперный балет. Облился весь. С русского на украинский мгновение переводится как мыть. А мытевый — это значит мгновенный. Короче, в жизни бывают мгновения. То есть в житті бывают мыти и не мыти. Как там у Славы Вакарчука? Напиши на простому конверті те, що там у житті не сказав. До відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає, ще мить пригадай той садок колохатий, де плекав свої мрії малим, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коли вогнища з ним. Та-ра-ра, та-да-ра-да-та-та, та-да-ра, та-да-ра-да-та. Не спіши, хай вона зачекає, ще мить поверни своє перше кохання. Най душа, як тоді, защемить. Посміхнись, ти для неї востаннє. Краще так, так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Потерпи, най вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає. Замить. Всем мира и добра и крепкого здоровья.